Inis aine tá sra pictiúr an sin os do chóir an iran a Cruthú go hIontach agus tá bhéadfáile de cháil chuirsí síanamh dom an sra pictiúr sin. Tá daltaí reis I gláiste ón in é sira an tairí I pictiúr a hain. Tá burt thuúcailí, Seán agus Mícheál ag fécint ar fóstair. De réir dealrú tá scoil ag gclár imreoirí nua amána don iran. Sucraíonn siad ar thríomhhainteas. Sa tríú pictiúr, Deir an tréálaí lo go méid arthú tréáil cruaí a dhéanú uair sa teachtain tar éis scoile. Tosaí na buaclaigh tréáil go cruaí rud a eictar a pictiúr a chathair. Is léir ó pictiúr a cuaig go bhfuil an tréálaí sásta lo. Deir sé leis an bhfoireann gur ibrí siad go dtíon an bhliain na lig. Faoi dhearra tag an lána cruaha agus tugann busna an lucht tacaíochta go dtí an clíthe mar tal a feiceáil a pictiúr a sé. Is solar é go bhfuil an chraobh búte ag cláist ón sa seachtú pictiúr. Feictar an captain ag ardú an carn ard san air. Tá gachtain ar win na muice. Sa pictiúr dearnach taispeantar an príomhide ag tuairt ard wallú don éireann amánaíochta. Deir sé go méid cóisiir ina nonúir chun cógardachas a ghábháil lo agus chuna mua hIontach a chealúra. Gur mágad a sin éine. Bhfuil éon cheiste go sa mar sin an féidir le roinnt cheistena a chur orm I dtaobh na sraithe? Céird an dhearann an fóstair sa chéad pictiúr. Sa chéad pictiúr deir an póstair sra amána imreoirí nua wain. Céimhréad imreoir atá ar an barc sa ceathrú pictiúr. Sa ceathrú pictiúr tá túr imreoir ar an barc. Cén mí atá ann sa chúigú pictiúr. Is cosúil gur bhfuil an chúigú pictiúr go dárlíonn sé sin I mí eibreáin. Roinnt cheistena is gom ortsa, céhé an duine in sa pictiúr deireanach aine a bhfuil spéaclaíoch a haimhige? Is sé an duine sa pictiúr deireanach atá spéaclaíoch a haimhige ná an príomhide. Sin éas dócha gur béis sin an príomhide. Agus in sa pictiúr céanna níl carabhart thart ar a bhfuineáil ag an tréálaí a catá thart ar a bhfuineálaige. Tá fadóg thart ar bhfuineálaige. Tá fadóg a gcétá go má. Agus pictiúr, abramís pictiúr a bhrí seachtain sin in sa ceann sin aine. Catá á ordú thar I cheann ag an captain? Tá an gcuireann a bhuaig an éireann ardú ag an captain. Sinní aine bhair an sin as ina se gunta an chláir ach tá canúid álannice áine na foiil. Físeáin can. Caime just in scéile a bhíniú faoi sin as gunta an chláir mar dem de aine bhair ach is caintúir dúcha sí tógad le Gaeilge agus tógad go dain a máthir le Gaeilge gunta an chláir agus tagan an chanúint oltach sin ó seanna bháthir le aine a hanig concónaíon tá gunta an chláir agus tá sé go híomhann ar fad. Fáíocht even dílis ike don ganúint agus cé bhfuil stóchas smut de bhlas na Gaelscoile agus de bhlas chun an chláir chun maithir a tá chanún dílis an fós na foiil áine agus tá fáíocht agus tá crinistanga. Crinnis, ní dóí lom go méid fibre béci ag fáil na fithe mar. No, ní bhíh agus be mí géiste lena héile ó aine agus óna daltaí eile I gahabh na sraithe chulamar an cúigar atá ghlacha páirt an I gclár na sraithe don teachtainse. Tá trí chlár eile le dul agus cloisiimiid na fithe agallamh ar fad agus na fithe sra pictiúr ar fad le ling na sraithe. Be mí de caint ar gnéthe eile don Scrúdú Béil. Is fiú tagart dóibh sin dhéanamh inis áine. Tá mí de caintar tá ceir chuid an, cadí na ceir chuid atá in sa Scrúdú Béil mar atá sé agartha I láthair na huaire. Fáiltiú, léamh na filiachta sra pictiúr is an chóra generalta níos sin. Agus mar a deirm tá mí díú go speisialta ar an sra pictiúr agus be mí de cainte in sa chéad chlár eile ar an scéim bharcála bhaineann lei sin. Ach pléiméis an fáiltiú sin I dosach áine tá sunraí ar leithigh teastáil an sin. Céfid marcan atá fáil as an dáchéad dahad marc ar fad atá fáil don Scrúdú Béil. Céfid marcan atá fáil. Bei cúig bharc ag fáil. Ní mór a méide ach ní mór ach is fiúid cáig mé rá. So sa bhír seot an Scrúdú Béil Bei na ceisna seo a lenas curtha ar an dalta. Cad is anamdis cén siú, cabhail tú a cónaí nó cabhail cóníirs, caitheann na rugad tú agus cad is scrúdiver. Bei gachrúd críicne taobhiste de nóméid amháin
agus caithfidh mé ará go mín roint deacrachtaí ag roint daltaí le legan amach na freigraí, cosúla is éim a dát a brethe ná déanann siad dearmad ar an focail ná ag an deireas atá sin fíorthabhachtach, agus cumála sin is éim a scrúdú iver ná X, Y and Z, so X, Y. So, becheart de roiní é seo álam de glán bhear agus é bheith mar árán go gachéan bhaidin sa níd an breakfast an Bochéart, galóir bringlódaí feiceáil. Tá sé chóisín pléile sin ach é bheith scríte sí agus fálam de glán bhearacha. Agus is cuide an tlíomhfuil sé le goach tá sé sunta sa chumá an fáiltiú tá crut agus tá struchtúr cinnte ag an fáiltiú tá písaí ólas áirithe testáil. Tin sé stachan sin go dtí an ilíocht agus an sin tá deise go rudéigna tá fálamtha go a chur os cór an scrúdú agus an sin isteachan sin go dtí an pictiúr sin é an rud go bhfuil mí díú go speisialta ar sa chláir sem. A go dain leis an pictiúr sin is ina dhéag sin a bháin a thosníon an chórá generálta oscailte. Agus becheart faoin am sin go méfar de thuimhnas sin an teóric a réchama. Sin an aim is dógus op a chóir tar éis tar sé Cúig sé nóméid bei tú ag gclár na Gaeltachta so ba chóir go méid gachtain ar a suamhnas. Ar a suamhnas. Well, gur míle mágad tá misir mo chuimhnas agus anna bhuaich díitsa as an gáir agus an cúna bh táú tuairtúingin sa sraitheanna seo áine. Agus buchas chomá le muintir Gaelchaláiste an chláir leis na múntóirí idirfranach agus orlaní Ghannacha agus sílan Iargáin. Agus leis na daltaí chulamar chlás for a réistíad en sa chéad chlár eile sin iad Conaló hena féin áine bhuair Nicole Chahasig, Salini Vara agus Alex McGear. Tá agallamh ar fad ón sraith ar fáil mar fad creiltaí fuime agus chomá I bhfuir an físeáin ar YouTube. Credin nó ná cred, níla déanamh a cuairte thuairt ar leanach idirlín de chuid radio na Gaeltachta ag www.rte.ie/arnag. Be míad na reis ag an am chéanna mórach le 5 agallamh eile ón na sraith na pictiúr go dtí sin, slán agus benacht.